Sinzacate continúa ampliando la cartilla de ofertas turísticas y gastronómicas para toda la provincia. Los invita el próximo 10 y 11 de noviembre a un nuevo encuentro de food trucks. Sí, ya venimos con la cuarta edición, sería de los Full Track, es ahora el 10 y 11 de noviembre, a partir de las 18 horas, bueno, hasta las 24 horas más o menos. Es con entrada libre y gratuita y lo vamos a hacer en la plaza de acá del pueblo. Contanos las características, cuántos vienen, a partir de qué hora y si va a haber espectáculos también. Sí, va a haber espectáculos en vivo, vamos a tener un escenario donde hay diferentes tipos de artistas que van a subir el sábado y el domingo. Y bueno, vamos a dar comienzo a partir de las 18 horas y hasta las 24:30 más o menos se van a extender. Esta vez vienen 12 carros de comida y carros de cerveza, también cerveza artesanal. Va a haber convocado a los artesanos, vamos a tener un espacio para los chicos y castillos inflables como sabemos tener. Por una gota de tu voz, en el desierto de mi corazón, por encontrarte una vez más, abro el cielo de par en par. Tenemos ahora el próximo domingo las carreras rally de las estancias, que es de bicicross, y tenemos un cierre de los talleres culturales de música y canto, que los dirige Jessica Benavides, se van a hacer en la plaza, así que cuando tengamos la entrega de premios vamos a tener música en vivo. Y después con el tema de los food truck, también tenemos el mismo día un bingo grande que se hace acá en Sinzacate, que lo hacen a beneficio de todas las instituciones, así que vamos a estar cubiertos por todo eso. Sí, el 4 también tenemos un festival importante que lo hace la agrupación Los Penachos, de acá la familia Fassi, y cumple 50 años la ganadera, así que doble homenaje ese día. Sí, el diciembre tenemos, bueno, el Día de los Orígenes, el 10 de diciembre, que este año cae día lunes, así que vamos a empezarlos con los festejos. El 9 tenemos un foro de los orígenes primero, que vamos a tratar de traer un poco a los primeros habitantes que hubo a Sinzacate, así que vamos a ver con los apellidos de los primeros colonos que hubo acá, y bueno, eso va a ir marcando el comienzo del Día de los Orígenes de Sinzacate. Por una gota de tu voz, en el desierto de mi corazón, por encontrarte una vez más, abro el cielo de par en par. Por una gota de tu voz. Primer Córdoba International Polo Tournament, 26, 27 y 28 de octubre de 2018. Mate en mano nos trasladamos a Belleville para seguir palpitando la tradición argentina con un encuentro de jineteada que fue imperdible en el predio Cura Brochero de Claudio García. Mira el palenquero, el jinete, ahí está, se llama Lobo el Barrio, señores, salió pateándose los ganchos, ahí entró a colgarse el reservado, el jinete va bien sentado, no se quiere despegar, no logró ganar la tarea en los 8 segundos de jineteada. Arrancó el pingo bien enganchado detrás del sobaco, queda parado en las 4 patas, ahí está la vuelta, tampoco son reservados, el hombre le mira la cabeza, va a ver las intenciones, tiempo de jineteada, tiempo del amigo Jaquerín. Me voy al toro número 2, señores. Y abrió las patitas el Bericaballa. Lo combinó por corto, bien lo echó para adelante. Ahí tenés, aplaudirle. ¿Dónde está el aplauso de la gente de Belleville? Aplaudirle, que la ganó. Ahí está el Sebastián, poniéndole de apuñado al pingo. Martillo fuerte
y no mueve. Ahí está, va tu hermano otra vez, vamos Sebastián. Bien los zapatos de los bienes, jinete. Espero que no haya pasado nada. Rezo aquí, un rezo allá desgranando Rosario. El cura va con su mula firme y segura, a don Brochero va. Ponchito marrón, cigarrito en chala, un mito gris brava fue la helada. Un mate aquí, un mate allá por la cuesta y San Pedro Brochero va con sus rezos y sus consejos, va don Brochero va. A la cuenta de tres lo hacemos con el público. A la 1. A las 2. Tiene que estallar el grito viva la patria. Y a las 3. ¡Viva la patria! ¡Viva! Ahora sí, el retumbar de casco, señores. Presenta en el campo de destreza algo diferente. Vamos a ver quién será el que primero llega. Andan parando las madrinas, andan entreverándose los pingos y ahí andan los petizos todos juntos. Centro Palgara y no más cerca, le presentó la lucha. Ella miren que le va poniendo de apuñado con las espuelas con el rebenque. Esto arrastra las patas, se sobrepique en la sana. El hombre jinetón en esta categoría. Vamos a ver lo que pasa de ganar en esta ocasión. Llegan los hermanos Rizalentos, se quedan con el hombre en brazos. Dice que lo larguen ahí nomás, el coraje rebalsa del hombre y salió el pingo de físico inmononte. Ahí está el reservado de Fortacho en la boca, pero el hombre le juega cintura, ya la tiene ganada. Échale grande John Andrada. Ahí está el reservado que baja de los pagos de James Cray. El tiempo está cumplido. El hombre le ganó en esta ocasión al caballo de Mancilla Payador. Ahí está el parecido de Gaby Romera. Habla de Trina y Colentera, señores. Qué buena la jineteada. Se le fue la bola por arriba de los ojos, pero el hombre no quiere entregarle el cuerpo. Ahora sí salvamos la situación entre los Rizalentos nomás. Saque, muchachos. Bueno, esperemos que no haya pasado nada. ¡54º Festival de Doma y Folclore de Jesús María! No te pierdas esta oportunidad. Aprovecha estos beneficios y adquirí tu entrada válida para la noche que prefieras. Compra tu entrada en octubre a 290 pesos con estos beneficios. Banco Macro 6 cuotas sin interés. Bancor 20% de descuento y en 6 cuotas. www.paseshow.com.ar. Nos despedimos el día de hoy con una jineteada en Pasco y también los invitamos al próximo sábado a no perderse el especial que tenemos dedicado al aniversario justamente de esta localidad de Pasco. Un programa imperdible. Los esperamos el próximo sábado a las 13 horas para seguir disfrutando de más caballos y placeres. ¡Qué noche inolvidable con Cachilo Luna por Valle Viejo, donde vamos a volver! Allí le puso, salió la zaina pesada de la marca de López. Allí está la yegua de San Luis, el hombre de San Bartolomé. Le tira con todos los rollos, festeja arriba, mira al público. Es el Chueco Ferreira, bueno, tiempo cumplido.